Thobal District ke Heirok ta leiba SDC office ta SDC Leitabadagi Heirok ki Miyam maru oina mahairoi singda chauna awaba kaya Mayoknare hairi Heirok Patru da leiba SDC office ta Heirok ki naharo singna pangthokiba paumi singa unaba amada sindhangamba laisram na haibada chahi asigi January 13 da matam loikibadagi ngasi fauba mahut Thabiraktabana tha ani fazilaklaba asi faubada SDC Thabiraktab asi Heirok ki Miyamna laina lawjade Leingak asigi thabak thoram singda khongjen yanghanaba mathau taba thabak sing paikhatbiyu maru oiba domicile income certificate atai khazna sing thidoknaba mathau taba che chang tangai fadaba kaya ama tanthok tansin tawbada SDC Leitabadagi khudong chahandre masina awaba ama oihanduna thabak kaya panthahanbagi maram ama oihalle Hauze mangda taduna leiriba local body election municipal council amadi gram panchayat election asigi mathau taba thabak thoram kaya ama leiribani asida sunatana SDC hangduna leirakpa asina hiram kayada khudong chahandaba kaya ama leibadagi ngasi Heirok ki nahasingna paliba Leingak asi bulu chingliba chief minister gi pukning chingsiladuna Miyam gi awaba koknaba athuba matamda Heirok ki SDC Thabiraku haiki haukiba January gi tarik 13 da Heirok ta leibiramba SDC du matam moraga ma pothagraba matungda ngasi fawba SDC Thabirakdana tha ni mukshi SDC Thabiraktabdagi Heirok ki praja miyamda achauba awaba ma mayoknaba maru oina satra singdana hena domain sign income certificate na chingba tonga tonga mathau taba document mayam ama lauthoknanabagi chesang mayam ama lauthoknanabagi mathau taba do hujik SDC ma hana Heirok ta phambirambadagi magi matam loduna pothagi baduna maram oraga leitabadagi aduki matik awaba kayama mayoknabadagi ngasi Heirok ki naha sing punsin jarakanda paliba Leingak sida honorable CM gi pukning sing jarakanda athuba matamda Heirok ta SDC ma haman biduna mathau tohon biba loina na lakadoriba local body gi election haibadi nagar panchayat ki amadi gram panchayat ki mangda taraga leiba election asigi mathau taba tawgadoba thabuk thoram mayam ama hujik SDC leitabadagi aduki matik apanba khudongchadaba mayam ama mayoknajare maramaduna athuba matamda amukka hana ningsingjarabada paliba Leingak asina Manipur ki tonga tonga thabuk thoram singda yamna mapung phana chapana thabuk tawbada khongin yangna thabuk toba ngamnanabagi damak Heirok ki SDC su athuba matamda thabiraknaba Heirok ki naha singni maikaidagi sarkar gi puni chithinjari